No tere õhtust, head kalapüügisõbrad ja huvilised. On 6. august, kell on 20:55. Nagu lubatud ja räägitud oli, siis täna algab väike vähipüügi eksperiment siin lõigul. Täpselt 21:00 aktiviseerub minu vähipüügiluba 24 tunniks. Varustus on siis selline. 2 mõrda panen sisse, üks on selline torumõrd. Ja teine siis ma ei teagi, kuidas seda kutsutakse. Söödaks läheb siis eile püütud ahvena tükid ja jääaugus oli mul veel eelmisest suvest suur haugipeagus mõne kobedama lihatükiga, need sulatasin üles ja nende lõhnvast ikka meelitab siis vähi välja, kui teda siin ikka on. Lisaks sai ostetud Motonetist mingisugused Soome päritolu rabusööti ehk siis spets vähisööt. Välja nad kõige apetiitsemad just ei näe, aga äkki toimivad. Elame-näeme. Nii, aga plaan on siis selline, et panen ühe mõrra selle torukujulise panen siia jõe keskele või natuke kaugemalegi isegi viskan. Minu isikukoodiga poid on ka iluti olemas, need panen külge ja selle teise rohelise panen siis sinna paremale toika äärde kaldale lähemale. Ja ega muud ei olegi. Jäävad ööseks sisse. Homme hommikul tulen suht varakult neid kontrollima. Kui vähki on, siis jätan veel õhtuni sisse need. Ja kui vähki ei ole, siis võib lugeda eksperimendi lõppenuks ja homme pillid kokku. Homme juba lubab koledat ilma, kuigi tänaseks lubas ka, aga praegu on mega palav. Okei, praegu pikalt ei lobise. Söödastan need mõrrad ära kuidagi moodi ja siis vaatame juba, kui sisse viskan neid. Okei. No nii. Esimene mõrd näeb siis välja selline lihtne. Panin siia siis ühe ahvena pea, haugiliha, 3 lihtsalt pihuga viskasin põhja siia seda Soome vähisööta. Ja ma arvan, et esimese paneme prooviks kuskile siia lähemale. Kaugemale seda ei panegi. Vaatame, kas õnnestub ka kuidagi see sisse visata. Nii, ja las ta siia jääbki lihtsalt. Prooviks. Ma räägin, et see on kõik üks katsetuste värk. Nööri lõikame siit läbi ja paneme minu isikukoodiga poi ka siia külge, et kui peaks tulema öösel inspektori härrad, et siis jama ei tuleks. Igaks juhuks paari keeruga toika külge ka, nii et nii, ja ega mingit ilulemist siin ei olegi. Las üks jääb siia lähedale ja teise valmistan ette, virutan siis sinna kaugemale, keset jõge või isegi kaugemale. Okei, paneme teise kokku. No nii, ja teine on siis selline aretis. Ahven jääb siia keskele rippuma lihtsalt. Ma ei tea küll, kas ta niimoodi toimib, aga vaatame. Eks ta üks aretis ole. Ma ju pole elus varem kunagi ise vähimõrda sisse pannud. Enam-vähem uurisin, vaatasin pilte, kuidas teised on teinud ja eks ta üks suur katsetamine ole tegelikult. Aga okei, selle üritame nüüd võimalikult kaugele sinna visata. Vaatame, kas õnnestub või mitte. Saab nalja ka või ei saa. Ka siin ei olegi kuidagi hea visata seda enam. Kusmoodi ma viskan seda siis? Natuke kaugemale visata ikka.
ei, nii see ei jää, see ahven peaks üleval pool olema, teen natuke paremini. No nii, teine on ka ette valmistatud. Üritame selle nüüd sinna sisse visata. Nii, poilas jääb siia. Ja nii lihtne see ongi siis. Las nad siis tiksuvad siin. Närib küll kahtluse uss, et ega siit vist vähke ei tule, aga las nad siis olla. Eks ta üks eksperiment ole. Okei, teen veel paar viset spinninguga ja kähku koju, muidu tuleb karu. Homme näeme. No tere hommikust kõigile. On 7. august, kell on 09.01 ja minu esimesed vähimõrrad on umbes täpselt sees olnud 12 tundi. Tundub, et mõlemad on alles, vähemalt poide järgi. Nii et võtan vastu teie pakkumisi, kas vähki on või ei ole. Ise olen pessimist ja arvan, et siit lõigult vähki ei tule. Ühtlasi aitäh kõikidele Facebooki sõpradele, kes lahedaid pakkumisi tegid. Mitte konkreetse numbri näol, aga läbi huumoriprisma. Sellised postitused on alati vahvad ja oodatud. Aga okei, mis ma siin pläegutan? Alustame mõrrast number 1 ja vaatame, mis olukord on. Mõrd number 1 on tühi. Vähki ei ole. Nii, selge. Vaatame mõrda number 2. Ja ka see on tühi. Nii et võitsid need, kes pakkusid, et siit lõigult vähki ei tule. Mis oli ka tegelikult suht oodatav, sest see jõgi on mudase põhjaga ja siin on suht vaikne vool ja tõenäosus oli suur, et siit vähki ei tule. Aga no mis teha, proovima ju pidi. Vähemalt olen katsetanud ja mis teha. Aga mõte nüüd on selline, et august on veel ees, teen natukene paremat kodutööd, äkki lõigust ülespoole on selliseid kohti, kuhu võiks veel proovida mõrrad sisse panna. Aga seda siis näeme, kas tuju ja tahtmist on. Aga muus osas jätkan nagu ikka. Panen nüüd mõrrad kokku, põhjaõnged sisse, loobin lanti. Täna on selline mõnus palav ilm, kergelt juba tuulutab. Õnneks siin all on varjus kuni kuskil kella 3-ni äkki. Siis hakkab päike jõe peale paistma ja siis enam vist ei kannata siin olla. Aga okei, paneme asjad kokku, põhjaõnged sisse, loobime lanti ja eks kui midagi on, siis tulemustest annan teada. No nii, mõrrad tuulduvad, põhjaõnged on sees, spinning on valmis, anname tuld. Samas kalda ees on üks aug praegu. Passiv tšigi. Korra juba rabas, aga ei taha võtta. Kaamerasse vist ei jää, aga noh, võtta ära. Läks minema. Jube lahe. Tükk aega passis seda tšigisinega. Nii, tundub, et midagi vist on otsas meil.
ja selline haug. Ja on külge traginud, eks ta tuli uudistama ja jäi otsa. Okei, päästame selle kluti lahti ja püüame edasi.